Pentra. Faint o newid oedd wedi bod ym Mhorth Milgi ers i DI Von Ashurst adael am borfeydd brasach? Wel, dim llawer, a llawer iawn oedd yr ateb syml. Pentra wedi wasgu rhwng y môr a chefn gwlad amaethyddol Cymru ydy Porth Milgi. Ardal dlawd iawn yn y Gaea ac ardal sy'n berwi a chyfoeth yn yr ha. Doedd hynny fyth am newid. Yn y canol, yn greiddiol i Borth Milgi am flynyddoedd lawer oedd y Cymru Cymraeg. Pan oedd y detectif yn iau, mi oedd yr rheini yn rhannu fwy neu lai yn ddu a gwyn, yn bobl capel a phobl y leion. Oedd, mi oedd modd mynychu'r capel ar fora Sul ar ôl bod yn y leion noson gynt wrth gwrs, ond i'r bobl oedd yn gyfrifol am gadw'r sabath, lle i bobl israddol oedd y leion. Gobrin y byddai'n gallu fforddio byw yn y pentra ei hun erbyn hyn, dim hyd yn oed petai tŷ yng Nghau Gwyn yn dod ar y farchnad. Nid tai bobl leol oedd rheini bellach, ond y tai oedd wedi rhoi yn ôl i'r farchnad rydd. Bod y syniad o roi hawl i'r tenantiad i prynu nôl yn yr 80au yn syniad da ar bapur, roedd y Cymru Cymraeg ddaeth yn berchnogion wedi gallu gwerthu am filoedd ar filoedd o bunna. Erbyn hyn, dim ond pobl ddwad oedd yn gallu fforddio pris y farchnad a hynny yn golygu diffyg stoc dai i Gymru lleol. Roedd sawl tŷ yng Nghau Gwyn yn dal ar gael trwy rent gan y gymdeithas dai, neu wedi bod yn yr un teulu ers degawda, a dyna'r unig damaid o'r hen Borth Milgi oedd ar ôl, yn ei meddwl hi. Dyna pam roedd Ifon, fel sawl un arall, yn rhentu fflat yn y dre. Roedd y tai crand i lawr am y traeth i gyd bellach wedi mynd wrth i bobl hun y pentra a'r capael adael yr hen fyd yma a'i plant yng Nghaerdydd i gwerthu am arian anhygoel, miliynau o bunna mewn rhai achosion. Pentra tywyll ydy Porth Milgi yn y Gaea, sy'n oleuni estron yn yr haf. Dyna oedd yn mynd drwy feddwl y plismon wrth iddi anelu'r Mondeo ar hyd y ffyrdd oedd yn mynd â hi o ganol y pentre ac am y wlad o'i chwmpas. Tafarn, capal, neuadd bentra, rhyw fath o stesion i'r heddlu a'r tai. Dyna yn syml iawn ydy Porth Milgi. Wrth yrru o'r pentra ac anelu ymhellach am gefn gwlad, cyflenwyr amaethyddol y teulu Davies ar y lôn i Aberddwybont oedd yr unig beth arall fydda'n cael ei gysylltu ar lle. O fewn 5 milltir i Borth Milgi, mi oedd na 6 fferm efo trwyddeda shotgun, a dyna lle roedd hi am fynd dros yr oriau nesaf. Gan fod y corff wedi ddarganfod ar dir amaethyddol yn llawn tylla peledi o getris, dyma'r lle gorau i ddechrau. Ia ddim, doedd ganddi mewn gwirionedd ddim byd arall y gallai wneud. 26 oed oedd hi pan ddiflannodd Branwen Williams, digwyddiad ysgwydodd Borth Milgi i'w Selia. Mae'r digwyddiad wastad wedi bod yno, o dan yr wyneb dim ond i rywun grafu rhyw ychydig. Ond doedd ymchwilio i'w marwolaeth wedi'r holl flynyddoedd ddim yn rhywbeth y byddai wedi ddymuno ar yr un plismon. Mae angen bod ar drywydd llofrudd o fewn 4 awr ar 20 yn ôl pob arbenigwr, ond mae yna flynyddoedd bellach rhwng Ifon a'r digwyddiad. Anobaith oedd yr unig beth yn llenwi chalon, a'r unig beth oedd yn llenwi ffen oedd lle allai fynd i gael atebion. Wrth yrru heibio lle gwerthu ffid Davies's, cofiodd am yr olion esgid, ôl troed rhywun wedi bod yn mwd y tirlithriad oriau'n unig ers i gorff ddod i'r wyneb. Falla bod ganddi fwy na'r hyn oedd hi'n feddwl. Falla bod yn rhaid iddi agor i meddwl yn hytrach na gadael i gadwyni'r gorffennol i thynnu i dwll. Cofiodd am ei magwraeth yn y pentra, cofiodd am y sgwrs gafodd efo Kathleen Williams, mam gollodd ei merch yn boenus o ifanc. Mi oedd y cloc wedi stopio'n hen felyn yr eiliad y dath i'r amlwg fod Branwen ar goll. Mi oedd Porth Milgi yn newid o'i chwmpas. Mi oedd hi'n heiddi atebion. Dyna roddodd ail wynt y meddyliad DI Von Ashurst wrth iddi droi y Mondeo yng nghanol o lôn dawel ac anelu am y lle gwerthu ffid a ffensys. Mi fydda cael syniad o'r esgid, ydyn nhw'n gwerthu rhai fel yna, ynghyd â mynd i holi ffermwyr shotgun yr ardal siawns yn gallu cynnig rhywbeth. Dyna'r gronyn y cydiodd hi'n dyn ynddo wrth gyrraedd i ard Davies and Son.